Nyob zoo tag nrho tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, zoo siab hnub no peb tau rov qab los sib ntsib. Sib ntsib hnub no kuv yuav muab ib zaj neej neeg los ntawm ib tug viv ncaus lub neej uas nws tau xa tuaj. Yog li ntawd no yuav muab coj los tham rau peb sawv daws tau mloog ua ke. Thiab nws kuj hais tuaj hais tias yog tias thaum tau mloog lawm, thov kom sawv daws ho pab muab lo lus qhia rau nws, los yog hais tias pab sau ntawv qhia rau nws thiab. Yog li ntawd no, zaj ntawm no zoo li cas, thov caw peb sib cog mus mloog ua ke. Thaj tsam xyoo 2003 2004 ntawd, txawm muaj ib tug viv ncaus uas yog nyob rau sab xeev Meej Khu. Lub sij hawm ntawd nws kuj kawm ntawv tiav lawm thiab, tshuav qhov yuav mus kawm ntxiv rau college los yog hais tias mus kawm ntxiv yuav los ua hauj lwm. Nws kuj npaj npaj ces kuj mus kawm nyob rau Luam Phab Npas. Tom qab ntawd nws thiaj li tau rov qab los saib vaj saib tsev. Muaj ib hnub nws txawm muab nws cov niag duab tso rau hauv toj siab. Tso tau muaj ob peb hnub txawm muaj cov Hmoob nyob rau txawv teb chaws los hu nws, ho cov Hmoob teb chaws no los kuj hu nws thiab. Ces muaj ib tug tub hluas Hmoob lub npe hu ua Xais no tau hu rau nws. Tus viv ncaus no lub npe hu ua Paj no. Thaum uas tus Hmoob ntawd tau hu nws, nws kuj txais, ob tug kuj sib tham sib tham me ntsis. Tab sis mas vim yog tus Hmoob ntawd los kuj kawm ntawv nyob rau Luam Phab Npas thiab, tus ntxhais kuj ho tsis tau pom tus tub ntawd dua, vim lub sij hawm ntawd tus ntxhais kuj tau rov qab los tsev lawm, tsis tau pib rov qab tuaj kawm ntawv. Thaum tus ntxhais nkawd sib paub tau ib nyuag ntu, ces tus tub ntawd thiaj li xa nws li duab los rau tus ntxhais ntawd tau saib kom paub nws hais tias nws yog tus zoo li cas. Vim hais tias sib tham hauv xov tooj, thiab sib sau ntawv hauv xov tooj xwb, tiam sis mas kuj tsis tau sib pom dua li. Tom qab tus tub xa cov duab rau tus ntxhais saib, tus ntxhais no mus tos nram lub npav los yog lub tsheb luv mes uas yog los Luam Phab Npas los. Thaum muab nws kuj muab saib tus tub hluas kuj yog ib tug tub hluas uas zoo nraug ntxiag thiab kuj xis nyiam thiab. Nkawd thiaj li tau sib tham sib tham tau muaj ib nyuag ntu tom qab, ces tus tub ntawd txawm los saib vaj saib tsev rov qab los tsev. Tus tub ntawd kuj ho tau los saib nws los yog tub Xais kuj tau los saib Paj. Thaum nkawd sib pom, nkawd kuj sib sib nyam thiab vim hais tias twb pom li duab, koj pom kuv li duab, kuv pom koj li duab tag lawm. Ces yog li tub Xais los kuj nyob rau ib nyuag qho deb tsawv thiab, tuaj pom Paj los tsuas yog tuaj pom ib nyuag pliag ib nyuag chim xwb. Nyias muaj muaj nyias hauj lwm vim mus kawm kawm ntawv los ces yuav los mus pab tej laus leg tej dej tej num thiab. Ces tub Xais tsuas tuaj ntsib Paj tau me ntsis xwb. Tom qab ntawd Paj niam thiab Paj txiv lawv yuav mus saib lawv cov kwv tij neej tsa nyob tau Luam Phab Npas. Ho Paj los kuj ho yuav muaj caij nyoog yuav rov qab mus kawm ntaub kawm ntawv thiab. Ho tub Xais los kuj yuav npaj rov qab mus kawm ntaub kawm ntawv ib yam nkaus li. Hnub ntawd tub Xais txawm cia li los yuav ob daim pib npav los ob daim pib tsheb rau nkawd ob leeg. Ho tshuav Paj niam thiab txiv nkawd ces mam li yuav rau nkawd xwb. Nyob rau hauv Paj lub siab, Paj kuj tsis xav ncaim niam thiab txiv, kuj xav kom yog nrog niam thiab txiv mus tib lub tsheb xwb. Ho nyob li ntawd tub Xais ces nws mam mus nws los kav liam los yog los mus tib lub tsheb. Tiam sis mas tub Xais ho mus yuav ob daim npav rau nkawd rau ib lub tsheb lawm. Ces yog li ntawd, Tub Xais thiab Paj nkawd yuav tau mus ib lub tsheb npav, ho Paj niam thiab txiv nkawd yuav tau mus ib lub tsheb npav ua ke. Hais txog ntawm Paj kuj tsis xav mus kiag li vim hais tias yog ib tug neeg uas yus paub tshiab tshiab xwb, kuj tsis tau nrog ua ke, twb tsis tau paub luag lub siab lub ntsws. Tiam sis mas yog hais tias twb yuav tau ticket los yog yuav tau pib tsheb lawm, ces Paj kuj tsis tawm dhau thiab vim sib paub lawm thiab ua nkauj ua nraug, los yog sib tham ua nkauj ua nraug ces mus los kuj mus. Thaum uas lawv mus txog ntawm chaw nres tsheb ces nyias tau nyias caij nyias ib lub npav mus lawm. Paj thiab Tub Xais nkawd ces nkawd tawm lub npav thaum 6 moo tsaus ntuj ntawd, ho Paj niam thiab Paj txiv nkawd yuav tawm lub tsheb yog 8 moos 30 tsaus ntuj, uas yog lub tsheb VIP. Paj ces lam nrog Tub Xais zaum ib lub tsheb ua ke xwb, tiam sis yeej nco nco niam thiab txiv, yeej xav tias, Eb, cas ho tsis yog nrog kuv niam thiab kuv txiv nkawd ua ke. Thaum uas Paj thiab Tub Xais lawv caij tsheb mus ntev ntev yam ib tag hmo uas muab hais lawm ces ntshe twb txog ib nrab ke. Vim Paj tsis paub txog Tub Xais, paub lub ntsej muag xwb tsis paub lub siab. Kuj tsis paub tias cov niag Hmoob na yuav liam tag npaum li thiab yog ib tug neeg qis tag npaum li. Nyob rau hauv lub tsheb npav ces cov neeg yeej coob coob, tiam sis mas lawv yeej tua fais tag li, lawv yeej tsis tau fais li. Tub Xais cia li cev tes los muab Paj lub xub ntiag los yog muab lub mis zuaj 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 zuaj. Ces ua rau Paj mas kawg ntxub Tub Xais tiag tiag li. Lam yog nruab hnub ces ntshe Paj yeej nqis tsheb kiag li lawm, es ntshe Paj yuav mus tos Paj niam thiab Paj txiv nkawd lub tsheb. Tiam sis yog hmo ntuj lawm ces Paj ces uv xwb lauj. Paj muab Tub Xais sab tes tshem, Paj hais tias txaj txaj muag kom txhob ua li ntawd los Tub Xais yeej tsis mloog Paj hais li. Paj thiaj paub tias, Ub, cov niag Hmoob no yuav xuab tag npaum li. Ntsia lub ntsej muag twb tsis liam thiab cas lub siab yog liam tag npaum li. Ces nws ua li ntawd rau Paj ntev ntev tas zog li lawm, mas ntshe nws niag me kwv mas ntshe yuav ncaj qha li ntag. Tsis txaus mas nws tseem muab kiag Paj txhais tes coj mus tuav kiag nws niag me kwv uas tib niag mas txhav qhi. Ces Paj ces haj yam npau taws lauj. Paj mas haj yam tsis pom qab yuav ua cas li. Ces Paj mas chim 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 li, yog Paj xav tias yog nruab hnub nruab nrig ces ntshe Paj yuav nqis tsheb kiag, tab sis yog hmo ntuj lawm es ua tsis tau li cas lawm. Ces Paj yeej xav tias, Mus txog Luam Hoob Npas ces ntshe Paj yuav muab tso plhuav tseg, Paj yuav mus Paj. Ces thaum mus txog Luam Hoob Npas ces Paj yeej tau ua li ntawd tiag. Mus txog ces Paj cia tias, Kuv muaj hauj lwm thiab ces mam sib ntsib dua na. Ces Paj cia mus Paj ib lub tsheb ntiav, Paj cia thab niam khev nws li lawm. Ces xyov nws los ntshe tsis qab tsis cuag thiab cas, ntshe nws xiam thaj thiab cas, tiam sis mas txiv neej ces ntshe ntsej muag tuab tuab li thiab los cas. Tom qab ntawd ces nws txawm tuaj tim Paj lawv tsev ntag. Lub sij hawm ntawd hauv lub chaw so hauv yog tshuav Paj xwb tsis tshuav leej twg. Cov viv ncaus ces lawv tseem mus vaj mus tsev lawm tsis tau tuaj. Ces ua cas nyob nyob niag Hmoob khaus qau los niag Hmoob txaus ntxub no cia li tuaj tshwm plaws. Paj yuav kaw qhov rooj los Paj cia kaw tsis tha lawm. Ces o, yog ib nyuag qho tuaj thiab ces yuav ua cas, tsis hu los yuav tsis khwv thiab. Ces nws yeej paub hais tias Paj chim, nws yeej paub tias Paj npau taws nws. Ces nws tuaj txog ces nws zaum ib pliag xwb ces nws txawm hais rau Paj tias, Koj yuav chim dab tsi ua luaj na? Koj twb yog kuv tus es koj yuav mus chim dab tsi? Ces nws tam sim los swb kiag ua cuag niag dev hnia ntxhiab hnia nqaij rau ub rau no cuag li nws mas nqhis nqhis khaus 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 tsis tau ntsib poj niam dua li ntag. Paj ces ntxub nws dhau lawm, Paj cia li tias, Ua, yog nws nqhis tag mus ntawd ces kav liam nws seb. Paj npau taws Paj thiaj dua hlo kiag Paj niag tsho tawm. Ces thaum ntawd ces nws haj yam tau cai ces ho yog nws los muab Paj mos ntiag kiag lauj. Ces tom qab nkawd ua nkauj ua nraug tag ces los yog ua niam txiv tag, ces nws txawm hais rau Paj tias nws mas zoo siab tshaj plaws, yeej tsis tau muaj ib tug hluas nkauj yuav ua li ntawd rau nws kiag li. Tiam sis qhov tseeb tiag ces Paj ntxub nws dhau thiab dhuav nws dhau heev lawm, ces Paj txhob txwm ua kom tag seb nws ho yuav zoo li cas xwb. Tom qab ntawd ces nws tau Paj tag ces nws nrog Paj tham tham ib pliag ces nws khiav mus tsev lawm. Ces Paj los Paj yeej tsis khev nws li thiab ntag, niag ntxim ntxub dhau lawm. Tseem ceeb tiag ces nkauj nraug yog sib tham yog sib paub ntev mus ntev tuaj kuj tsis paub hais tias yuav zoo li cas thiab. Tiam sis yog nyuam qhuav sib paub nthawv nthav xwb es ua cuag tib niag dev hnia quav rau ub rau no, dev caum ntxhiab rau ub rau no no ces yog ib qho txaus txaus dhuav tas zog li. Ntshe niag Hmoob ntawd ces ntshe ib niag xuab xuab ntsej muag liam liam li ntawd. Ces ntshe nws yeej liam liam ces ntshe nws yeej tiv nws lub liv xaim li ntawd. Ces tej zaum nws tus kheej mas ntshe nws yuav zoo siab tshaj plaws, tiam sis Paj tus kheej mas Paj ntxhov siab thiab, Paj ho tsis nyiam thiab. Tiam sis mas yuav ua cas thiab kawg twb ho tag rau nws lawm. Ces lam tham thiab lam tham rau ntawd. Nyob nyob muaj ob peb hnub tom qab, ntshe niag Hmoob khaus ntawd ho khaus dhau heev lawm los cas, nws rov qab tuaj txog. Thaum nws tuaj txog ces nws kuj nrog Paj tham tham ib pliag, ces Paj tsis xav kom nws nyob ntev ces Paj ntiab nws mus tsev. Paj hais tias Paj muaj hauj lwm es Paj ntiab nws mus tsev. Los niag tub Xais ntawd ces tib niag liam liam, ces nws txawm los muab Paj mos ntiag ntag. Nws muab nws tej niag khaub ncaws hle tag li ntag. Nws ua ntu me kwv mas tib niag mas khov kho nyob ntawd ntag, tawv tsis tawv rau ntawd. Ces nws thiaj muab yuam kom Paj los yaim ntag, kom Paj cia li los muab npuav ntag. Ces Paj npau taws dhau ces Paj kuj ua raws li nws hais thiab. Paj los muab npuav npuav me ntsis ces ob yau Paj ces ntuav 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 lauj. Paj ces ntuav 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 tas zog ces nws saib zoj tsis khwm ces nws tsum. Nws saib zoj tsis khwm ces nws thiaj tso tseg. Ces dhau ntawd ces nws txawm los ua rau Paj ntag. Ces kuj tsis paub hais tias yog Paj tus zoo hluas nraug los yog tus phem hluas nraug, los yog ib tug neeg siab phem xwb, kuj tsis paub qhov ntawd li ntag. Nws ua niam txiv nrog Paj me ntsis xwb, ces nws txawm muab Paj tso kiag khwb rwg, ces nws txawm xoom kiag hauv qhov quav tuaj mus. Ces teb Paj ces ua yau, Paj ces mob tshis mob ho kua muag txia txev. Ces Paj tig loo los ces Paj tib tawg ncuav rau nws. Ces Paj tias, Ces koj yuav ruam tag npaum li koj li. Ces nws thiaj hais rau Paj tias, Thov txim os, thov txim os, ntshe mob koj lawm pob. Ces Paj tsis tham tsis teb ib lo lus li lauj. Ces npaj ntawd ces tsuas tag li ntawd xwb ces Paj yeej npau npau rau nws tas zog, mas ua rau Paj mus hoob nab mas nyuaj tiag tiag mob tiag tiag li. Ces sim neej no ces hais txog qhov ua tom pob tw ces nyuaj mob tiag tiag na lawv na. Tus niam hluas Paj yeej hais los li ntawd. Ces yog li nkawd txoj kev hlub kuj tsuag zuj zus, vim hais tias Paj niag hluas nraug no tib niag liam liam li no ces Paj kuj tsis paub hais tias xyov yav tag los nws dhau nws tsawg tus hluas nkauj thiab yog nws coj li no xwb ces Paj los Paj yeej tsis nyiam thiab. Ces ua ua tom qab no ces tej thaum nws tuaj los Paj xav nrog nws tham los tham, Paj tsis xav nrog nws tham los Paj kuj tsis tham li lawm thiab ntag. Tiam sis mas vim yog Paj kuj ho tsis muaj hluas nraug thiab, tsuas yog lub sij hawm ntawd tsuas tham nws nkaus xwb ces kuj lam tham tso ntawd. Ces nyob nyob muaj ib hnub nws tseem tham nkauj Hmoob Meskas, cov poob Hmoob Meskas tim Meskas thiab. Lub sij hawm ntawd twb yog 2 moos sawv ntxov, ces ntshe tom qab nws tham nws tus hluas nkauj Hmoob Meskas tag ces hluas nkauj Hmoob Meskas xa nyiaj rau nws tag ces thiaj hu rau Paj. Ces tau ob peb hnub tom qab ces Paj los yuav los tsev. Lub sij hawm ntawd ces Paj twb kawm tiav ces Paj yuav los tsev. Ces nws tuaj tim Paj ces Paj tseem xav tias, Ab, yuav mus tsev tsis muaj dab tsi ces tsam nws nyob ntev ntev ces ho muab ob nyuag xeem nyiaj rau nws tau khaws cia. Ces lub sij hawm ntawd ua ntej thaum nws tuaj tim Paj es sawv ntxov ntawd mas ntshe nws twb mus nqa nws li nyiaj tag los, Uas yog hnub ntawd sawv ntxov thaum 2 moos los hu rau Paj tag ces Paj kuj hais tias ua cas ntxov tag mus no koj tam sim sawv lawm. Ces ntshe pom kev ces nws twb mus nqa nws pua nyiaj ntawd los. Ces tag kis los Paj kuj yuav los tsev thiab, ces nws txawm tuaj saib Paj. Ces Paj yeej sau siab hlo tias muaj siab dawb paug tias ab yuav mus tsev ces tsis muaj dab tsi, ces muab tau ob nyuag xeem peb nyuag xeem nyiaj cia rau nws. Ces Paj thiaj thau nws lub kab paus nyiaj coj los qhib muab ntsaws rau ces Paj pom nws 100 dollar nyiaj. Ces Paj thiaj tias o, peb ces peb tsis yog Hmoob Amelikas na, peb yog Hmoob Nplog xwb, ces peb tsuas muaj nyiaj Nplog xwb na tij laug na. Ces Paj tseem cev tau peb nyuag xeem rau hauv nws lub hnab. Ces pom kev ntawd ces hnub ntawd ces Paj los tsev lawm. Paj los tsev lawm ces tshuav nws kawm ntaub kawm ntawv. Ces Paj los txog tsev ces Paj los npaj mus nrhiav hauj lwm. Lub sij hawm ntawd Paj tseem los ua hauj lwm pub dawb xwb, twb tsis tau muaj nyiaj hli noj. Ces nws los nws nyob nws puag pem Luam Hoob Npas thiab, Paj ces Paj los nyob Paj Moo Khu Xeev Khuam. Ces yog li tsis paub tias tej neeg loj neeg lees tsis paub xiab txiv neej li. Ces nyob nyob ces ntshe nws tham ib tug hluas nkauj hu Nkauj thiab. Ces yog li ntawd, nim no thaum lub sij hawm ntawd ces yog lub caij los los nag, ces Paj niag hluas nraug ntawd los tsev ces yeej hu rau Paj tias yog nws yuav los tsev. Nws yuav los tsev no ces Paj kuj tos tos nws thiab mas. Paj kuj tos tos nws thiab Paj yeej ib txhiab ib txwm hais rau nws tias Paj kuj xav kom nws rau rau siab kawm ntaub kawm ntawv, los ua ib txoj hauj lwm kom tau nyiaj li ib ob xyoos pab rau tej laus, txhawm rau qhov tej laus txhawb txhawb yus mus kawm lawm, es kom tau me ntsis nyiaj los rau tej laus tso. Vim hais tias tsis paub hais tias thaum mus yuav nyab ntawd, yog tau tus nyab siab loj siab dav ces tsis luaj twg, tsam tau tus siab nqaim ces tej laus twb txhawb txhawb yus mus kawm ntaub kawm ntawv los, thaum kawg ntshe yuav pab tsis tau tej laus, tsam yus siab tsis nqaim los tej nyab siab nqaim ces thaum ntawd yus nyuaj nyuaj lub neej. Tiam sis mas txiv neej ces siab hlob hlob li, li Tub Xais. Hnub ntawd ces hu rau Paj tias los tsev lawm lauj, ces ua cas los los ib hnub ces hnub ob ces tseem hu rau Paj hais tias los txog puag tim kev ces los nag loj loj ces av pob kev tu tag li lawm los tsis tau. Ces hnub ntawd ib hnub tag kis los tau plaub hnub tsis tshwm Xeev Khuam li ntag. Ces hnub tsib Paj mam hu rau, ces ua cas thaum Paj hu rau ces yog ib tug poj niam txais lawm xwb lauj. Yog ib tug poj niam txais lawm xwb ces Paj mam hais tias lub xov tooj no puas yog Tub Xais lub. Ces tus poj niam ntawd hais tias yog kawg. Ces Paj nug hais tias nws yog leej twg, ces nws hais tias nws yog Tub Xais tus poj niam. Ces Paj yeej tsis ntseeg li ntag, ces Paj thiaj hu rau Tub Xais. Ces Tub Xais thiaj hais tias Paj, kuv thov txim os, kuv yuav poj niam lawm. Ces yog li Paj thiaj hais tias ua cas tsis txaus ntseeg li. Ces Tub Xais hais tias tiag tiag li os Paj, tiag tiag kuv yeej tsis tau hais tias kuv yuav yuav thiab. Tiam sis mas kuv niag hluas nkauj no ces wb mus ua si, nws nyob rau xeev Npos Kaub, ces kuv los txog kev tu tag, ces kuv txawm hu rau nws ces kuv mus saib nws. Thaum kuv mus saib nws ces peb mus thaij duab ua si ua si xwb, ces peb taug kev los ces wb lam dag tias sib yuav os, ces cia li hais tias yuav ces yuav los thiab los ces cia li los deb deb li no lawm xwb. Ces kawg Paj thov thov hais tias kom Tub Xais tus poj niam no rov qab, ces tus poj niam ntawd tsis kam lawm lauj, vim tias nkawd twb sib yuav lawm. Ces Paj ces chim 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 li lauj, Paj ces quaj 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 mov tsis noj, taug tom tej los kua muag poob si luj lawm. Vim hais tias tsis muaj hluas nraug li, muaj tib tug niag ntawd thiab xwb los tib niag luab luab tas zog li ntawd thiab. Paj lub neej ces puas tsuaj tag liam tag li. Ces niag Tub Xais liam ntawd ces nws cia li mus yuav poj niam tso Paj tseg. Ces Paj chim chim tas zog, lub kua muag ces ntws si lawm. Liam los liam tag, vuab tsuab los vuab tsuab tag. Tej yam tsis tau ntsib los yuav tau ntsib, tej yam tsis tau pom los yuav tau pom. Ces thaum kawg Paj niag hluas nraug cia li ho mus yuav niag tshiab ces cia Paj nyob Paj xwb. Ces Paj ces chim tiag tiag li lauj tsoom mloog sawv daws. Qhov no yog muab los ntawm tus viv ncaus Paj tham nws lub neej yav tag rau peb tau mloog ua ke xwb. Yog li ntawd no, thaum uas Paj niag hluas nraug ntawd ho mus yuav poj niam lawm ces Paj cia li ua ib siab kav liam lawm thiab xwb, yeej tu tu siab kawg nkaus rau niag Hmoob Liam ntawd yus tej noj pluas tsuaj tag rau nws, los thaum kawg nws tseem mus yuav nws ib tug li ntawd, ces tu tu siab kawg li. Es lam muab txoj kev chim siab coj los tham rau sawv daws tau mloog ua ke, hais tias yus ntsib tus neeg zoo ces tej yeej zoo thiab, ho lub hais tias yus ntsib tus neeg liam ces ntshe yeej kawg liam mus li. Los yeej muaj tseeb nawb tsoom mloog sawv daws, thaum kawg los lub neej tseem khuam ntab khuam ntuv los ntawd tag thiab. Ces yog li Paj zaj dab neeg tsuas los xaus li no xwb, peb mam li ho sib ntsib dua lwm niaj lwm zaus. Sawv daws nyob zoo.